Сэттис оскуола ахсыс Ж кылааһын үөрэнээччилэрэ быйыл Билии күнүн маннык анал формалаах көрүстүлэр. Кинилэр оскуолатааҕы үөрэхтэригэр Калашников автоматын хомуйуу, быраап, общество, стройга хаамыы элбиэҕэ. Онуоха кылаас саҥа хайысхатын төрөппүттэр толору өйөөбүттэр. Төрөппүттэр үчүгэй ылмыттара, сразу за диэбиттэрэ, сөбүлэспиттэрэ. Оҕолор осана форма кэтэн атын уже атын киһибин ханаммыттар. Уже хаамаллара, сиэмэллэрэ атын буолбут, подтянута сылдьаллар, хомуна хайыы сылдьаллар. Оҕолору кытта кэпсэтэллэр, уже бэрээдэги көрөллөр. Равняйсь! Смирно! Здравствуйте, товарищи ученики восьмого класса! Үгүс оҕо бу кылааска полиция юрист идэтигэр туттарсар баҕа санаалаахтар. Рената Никитина ийэтиттэн кылааһа полицейскай буоларын истэн, олус үөрбүтүм диэн кэпсиир. Оҕолор бары билигин үөрэ-көтө сылдьаллар, тоҕо диэтэр формалаахтар, igen полиция. Форма кэппиппит биһигини деловой соҕус гынан биэрэр. Уонна? Уонна бэрээдэктээх курдук көстөҕүн. Оҕолор байыаннай бэлэмниир автоматы ыһыы-хомуйуу дьарыгар ордук сөбүлээн үөрэнэллэр. Товарищ майор, полицейский сон закончила разборку автомата Калашникова. Полицейский үлэһиттэр кытары билсиэхтаахпыт, хайыахтаах, көрүөхтаахпыт хайдаҕын үлэтэ. Право урок баар була, общество знания, полицейский урок. Кылаас аһыллыытын сүрүн соруга быраабы араҥаччылыыр идэҕэ ыччаты иитии уонна буруйу кэһиини аҕыйатыы буолар. Үөрэх дьылын устата оҕолор полиция тэрилтэлэригэр экскурсияҕа, лекцияларга дьарыктаныахтара. Маныаха үөрэх былаана куорат ис дьыалаҕа управлениетын кытта торумнанан, сыл бүтүүтэ кылаас үөрэҕин түмүгүнэн мониторинг таһаарыахтара. Екатерина Эверстова, Семен Афанасьев, Саҥа күн, Дьокуускай.